Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh yie gorngv taux Janx nyei waac gorngv, The harvest is plentiful, but the laborers are few. Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc, se mbuo nyei hoc-dauh oc. Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc, se mbuo hoc-dauh. Naaiv Lugaa Sou 10 zaang 1 yiemc mingh taux 20 yiemc oc. Lugaa Sou 10 zaang 1 yiemc mingh 20 yiemc. Naaiv camv nyei oc, se gorngv mbuo mangc taux nor liuz nor, liuz yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor yie gorngv nor liuz nor, ih hnoi yie gorngv nyei oc, yie nzutv zunv daaih gorngv liuz Ging-Sou yie mv doqc muonc oc, mv baac liuz nor yie nzutv zunv daaih gorngv taux liuz nor wuov zuqc hnoi naaiv daaih yie yietc yiemc yietc yiemc yie daaih gorngv muonc jienv mingh hnangv nor. Mv zeiz nor daaih yie gorngv yie doqc muonc liuz, yie doqc nzengc deix Ging-Sou liuz aengx nzuonx mingh aengx yietc yiemc yietc yiemc gorngv nor lauh haic nor nor. Yie nzutv zunv gorngv muonc nyei, gorngv cou nyei liuz daaih yie mingh taux gorngv muonc deix yietc yiemc yietc yiemc gorngv jienv mingh duqv mingh hnangv nor. Hoc-dauh ih hnoi oc, gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Lugaa Sou 10 zaang 1 yiemc mingh taux 20 yiemc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, yie nzutv zunv gorngv bun mbuo mangc taux Yesu naaic ninh ginv dauh ninh paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo. Ninh ginv 12 dauh zoux ninh nyei gong-zoh. Oc, liuz ninh aengx paaiv 70 dauh mienh zoux ninh sai-gorx. Mv deix 70 dauh naaiv Tin-Hungh lengc jeiv paaiv ninh mbuo daaih fai ginv ninh mbuo daaih oc, bun ninh mbuo mingh zunh kuv fienx. Yesu oix mingh haaix ndau nor, Yesu paaiv ninh mbuo mingh ndaangc i dauh i jauv mingh, liuz mingh zunh kuv fienx. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo mingh zunh kuv fienx oc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mingh taux haaix ndau zunh naaic baac, se gorngv mingh taux haaix ndau mienh zipv mbuo, mbuo a'hneiv nyei zunh. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv zipv nor, mbuo zorqv mbuo nyei zaux oc, mbuo zorqv mbuo nyei zaux patv nqoi nie yiem mbuo nyei heh. Liuz ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo zuqc dingc nyei, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv muangx nyei, ninh mbuo ganh zuqc kouv. Mv baac mv zeiz mbuo nyei gong naaic mbuo mingh zunh, ninh mbuo nyei gong naaic ninh mbuo zuqc zipv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo mingh taux zunh oc, mingh taux ziex norm laangz nyei zunh. Liuz zunh oc, maaih deix naaic zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev oc, se gorngv meih zunh kuv fienx nyei mienh oc, meih zuqc zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Yie mbuo hnangv naaiv hiuv duqv meih zunh naaic zien oc, weic zuqc meih zoux nyei mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun cing gorngv naaic Tin-Hungh paaiv meih daaih. Wuov zuqc hnoi naaic mienv yaac muangx ninh mbuo, ninh mbuo zunc mienv cuotv yiem mienh la'haaix maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc ninh mbuo zoux oc. Liuz ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Ninh mbuox Yesu, ninh mbuo gorngv, O, meih paaiv yie mbuo mingh deix laangz nor, yie mbuo mingh taux yie mbuo zunh kuv fienx, mienh muangx kuv fienx, mienh sienx Yesu Giduc. Mv daan hnangv oc, mienv zungv muangx yie mbuo gorngv nyei. Liuz wuov nzunc hnoi nor oc, liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo a'hneiv gorx. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mv zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv mienv muangx meih mbuo. Mv baac mbuo horpc zuqc a'hneiv oc, weic zuqc mbuo duqv meih nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oc, Gaeng-zuangx se camv haic, mv baac gong-mienh zoqc haic. Weic naaiv tov oc, Tin-Hungh paaiv gong-mienh mingh taux siou gaeng-zuangx. Yesu naaic ninh paaiv yietc nyungc domh paaiv oc. Naaiv nyungc domh paaiv naaiv fiev yiem biaa yiemc Ging-Sou, biaa buonv Ging-Sou, yiem Matv^tai Sou mingh taux Gong-Zoh Sou. Yiem Matv^tai Sou oc, Yesu nyei domh paaiv ninh gorngv, Janx nyei waac heuc the Great Commission, ninh gorngv, Mbuo oix zuqc mingh mbuox mienh daaih zoux Yesu nyei sai-gorx. Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mouz laanh mienh oc, mv daan gorngv Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo mingh fai ninh gong-zoh mbuo mingh oc, mv baac Yesu paaiv mbuo mouz laanh mienh gorngv mbuo zuqc mingh mbuox mienh daaih zoux Yesu nyei sai-gorx. Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20. Liuz ninh gorngv yiem wuov Maako Sou 16 zaang 15 yiemc gorngv, Mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Weic zuqc ninh nyei domh paaiv ninh fiev biaa nzunc naaic, ninh gorngv yiem wuov Lugaa Sou ninh gorngv oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Lugaa Sou 24 zaang 47 yiemc. Yiem Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc gorngv, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Liuz yiem Gong-Zoh Sou 1 zaang 8 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv oc, meih mbuo sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Mv deix biaa yiemc Ging-Sou nor benx the Great Commission. Liuz bun mbuo mangc taux benx mbuo nyei gorn oc, gorngv taux gorngv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mv baac ih hnoi mbuo mangc muonc deix taux mv deix mienh oc, ninh mbuo mingh nyei jauv, mbuo juangc jienv hoqc taux zoux haaix nyungc Yesu paaiv mv deix gong-mienh mingh. Zoux haaix nyungc Yesu paaiv ninh mbuo mingh liuz, mv daan hnangv, ninh mbuo paaiv liuz ninh mbuo zoux nyei gong naaic haaix nyungc. Ninh mbuo haiz kuv fienx nyei mienh, mbuo nyei gong naaic mbuo mingh zunh kuv fienx, mv baac mienh nyei gong naaic mienh zuqc zipv. Ninh mbuo zipv mv zipv naaic duqv nyei fuqv fai zuqc zioux fai zuqc dingc zuiz naaic yiem ninh mbuo zipv fai mv zipv. So mbuo nyei gong naaic mbuo zunh kuv fienx, ninh mbuo nyei gong naaic ninh mbuo haiz liuz oc, duqv fuqv fai zuqc dingc zuiz naaic yiem ninh mbuo zipv fai mv zipv kuv fienx. M'daaih hnangv mbuo nor, mbuo zipv fai duqv fuqv fai oc, yiem mbuo zoux nyei. Liuz sienx Tin-Hungh nyei fuqv oc, liuz da'faam nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh nyei fuqv fai sienx Tin-Hungh mienh duqv hingh. Mbuo buatc ninh mbuo gorngv mienv zungv muangx ninh mbuo nyei waac. Mbuo maaih Singx Lingh oc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun mbuo hingh jiex nzengc. Naaiv zien nyei oc, Yesu paaiv laanh laanh mienh mingh zunh kuv fienx. Zien nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Naaic mbuo nyei gong, mbuo nyei mouz laanh mienh, mbuo zuqc horpc zuqc a'hneiv nyei mingh mbuox mienh, yaac horpc zuqc a'hneiv nyei weic zuqc maaih yietc dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih oc. Guaaic tin-dorngh oc, fin-mienh zungv a'hneiv, mbuo yaac a'hneiv fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, mbuo a'hneiv nyei mbenc ziangx mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Ih hnoi mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, Janx nyei waac gorngv the great privilege. The great privilege oc, Ziouv paaiv nyei domh gong benx mbuo nyei gengh longx haic nyei, mbuo duqv zoux nyei gong. Maaih deix mienh gorngv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv naaic haiz aqc duqv mingh, mv baac benx duqv longx jiex duqv mbuo mouz laanh mienh haih zoux duqv Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. A'jang mbuo hoqc taux the Great Commission wuov biaa yiemc Ging-Sou wuov. Da'yietv naaiv yiem naaiv oc, yiem wuov naaiv naaic mbuo buatc nyei oc, yiem Lugaa Sou 10 zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc oc. Yesu paaiv oc ninh nyei sai-gorx mbuo mingh. Liuz yietc doix yietc doix nyei mingh oc, mv deix sai-gorx mbuo mingh taux liuz, liuz ziouc Yesu oix ninh mbuo mingh haaix norm mungv, Yesu oix mingh haaix norm mungv, ninh mbuo mingh wuov norm mungv. Liuz ninh mbuo mingh ndaangc, liuz ninh mbuo koi jauv mingh ndaangc liuz porv mengh taux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz wuov zuqc hnoi Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo zoux gong oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ih zanc Tin-Hungh yaac paaiv mbuo fih hnangv nyei jiu-baang mienh oc, paaiv mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuox mienh taux kuv fienx mv zeiz zunh doz mienh nyei gong, mv baac mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh nyei gong. Maaih deix gorngv yie mv haih gorngv haaix nyungc mbuox mienh oc, mv baac gorngv taux mbuo nyei zingh ginx, Tin-Hungh hnangv nor yienc mbuo nyei maengc. Mienh corc mbuo gorngv taux Ging-Sou nor, maaih deix mienh haih caux mbuo nzaeng oc. Ninh mbuo gorngv, Ov, Ging-Sou mv zeiz hnangv nor haah, mienh fiev daaih hnangv nor haah. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mienv buang jienv ninh mbuo m'zing, ninh mbuo mv haih buatc zien leiz, weic zuqc zien leiz naaic bun mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic benx hngongx nyei jauv. Hnangv nor mbuo gorngv taux Tin-Hungh waac deix baav ninh mbuo haih caux meih nzaeng oc. Mv baac meih gorngv taux meih nyei zingh ginx, Tin-Hungh oc hnangv nor yienc nyei maengc. Zinh ndaangc ninh mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo nyei maengc hnangv nor goiv yienc. Ninh mbuo buatc taux goiv yienc nyei maengc naaic benx yietc nyungc zorng-zengx gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ninh mbuo mangc taux ninh mbuo gorngv, Ov, meih maengc gengh hnangv nor yienc nzengc, maaih haaix dauh caux meih nzaeng? Ninh gorngv sienx Tin-Hungh daaih nyei maengc hnangv nor yienc. Naaic jienv nyei oc, nyungc-nyungc gong oc, nyungc-nyungc gong mienh haih zoux cuotv naaic oc. Mbuo buatc taux mv deix gong mienh nor, dongh Yesu Giduc paaiv mingh naaic, nyungc-nyungc ninh mbuo haih zoux cuotv naaic, weic zuqc ninh mbuo bangc kaux Yesu nyei qaqv. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo bangc ninh mbuo zoux nyei naaic ei jienv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei. Yo^han Sou 15 zaang oc, da'hmz yiemc ninh gorngv, Yie se a'ngunc nyei hmei, meih mbuo se a'ngunc nyei nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh mbuo, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Naaic Janx nyei waac gorngv taux relationship oc. Mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv naaic, mbuo caux Tin-Hungh ziangh jienv. Mbuo haih liouc taux fuqv bun taux dieh dauh mienh naaic weic zuqc mbuo nyei wuom-ginv naaic borqv jienv wuom-gorn oc, wuom-zingv oc. Sorng wuom-ginv naaic mv borqv jienv wuom-zingv naaic, mv maaih wuom haih mingh taux dongh mienh longc nyei jauv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv naaic oc, mbuo maaih qaqv oc, mbuo haih zoux nyei weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih. Tov liuz Tin-Hungh tengx mbuo naaic, mbuo mv haih zoux oc. Naaiv naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo mingh naaic ndaangc mbuo mingh, mbuo zungv horpc zuqc daux gaux tov Tin-Hungh koi jauv bun mbuo. Hnangv Baulo gorngv nor, tov Tin-Hungh koi nqoi jauv bun yie mbuo mingh taux, bun kuv fienx haih mingh taux mv deix mienh, bun kuv fienx haih bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux, bun ninh mbuo haih yiem biauv, bun ninh mbuo haih heuc yie mbuo bieqc ninh mbuo biauv mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Ninh mv gunv ninh mbuo mv daaih mv baac mbuo haih taux ninh mbuo biauv mingh mbuo gorngv oc, yie mbuo daaih mbuox mbuo taux kuv fienx. Kuv fienx se Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ninh daic yiem ziepc nzaangc qaax da'faam hnoi paan ndaangh daaih. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic naaiv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx mi'aqv. Naaic jienv nyei oc, mbuo haih maaih qaqv haih maaih banh zeic hnangv nor zoux oc, weic zuqc mbuo bangc kaux Yesu Giduc. Mbuo bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv dorh mbuo, bun mbuo hnangv nor maaih qangx. Nzunc baav mbuo buatc mv zeiz ca'bouc nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo laaic duqv gorngv ca'bouc, mv baac nzunc baav mbuo buangh zuqc mienh fai mbuo buangh zuqc ninh mbuo yiem biauv ziangh hoc naaic, naaic Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei ziangh hoc bun mbuo hnangv nor. Mbuo mv zeiz nor i dauh mienh naaic mv maaih ziangh hoc hnangv nor guaih buangh zuqc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, naaiv gengh longx haic Ziouv paaiv domh gong naaic. Mv daan hnangv, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo mingh taux nzuonx daaih ninh mbuo hneiv gorqv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo yiem wuov Lugaa Sou da'10 zaang da'2 ninh gorngv, Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Ninh gorngv liuz, maaih mienh camv nyei mbenc jienv zipv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc mienh mingh mbuox taux ninh mbuo zien leiz. Weic naaiv oc, Baulo yiem wuov Lomaa Sou ninh gorngv oc, mienh mv haiz jiex Yesu Giduc nyei mbuox, ninh mbuo hnangv naaiv ceng Yesu Giduc nyei mbuox. Mv baac sorng mv maaih mienh dorh jienv Yesu Giduc mingh mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Yesu nyei mbuox. Weic naaiv jienv nyei oc, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc maaih dauh mienh mbuox taux meih mbuo. Weic naaiv oc, mbuo mingh mbuox taux mienh. Maaih deix mbuox mbu'ziex nzunc baac mbuox taux dongh mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc. Maaih norm ziangh hoc se gorngv ninh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc mv zaih bun ninh mbuo, sorng ninh mbuo qiex dangx nor zaih mi'aqv. Maaih qiex naaic mv zaih corc haiz maaih ziangh hoc goiv hnyouv nzuonx daaih nyei. Weic naaiv gaeng-zuangx camv se benx fangx gorngv taux maaih mienh camv nyei, ninh mbuo zuov jienv muangx kuv fienx nyei, qiemx zuqc gong-mienh. Maaih camv nyei oc, gong-mienh mbuo buatc taux Yesu gorngv waac-fangx oc, maaih deix souv jienv ndau ziangh aanx nyei mv baac mv zoux haaix nyungc. Maaih deix nziouv nyei mingh zoux gong aqv. Maaih deix souv jienv ndau ziangh aanx nyei mv zoux haaix nyungc. Jienv nyei qiemx zuqc mbuo mouz laanh mienh, mbuo hiuv duqv nyei. Gong gaeng-zuangx camv oc, yiem mbuo nyei mungv ganh yaac maaih gaeng-zuangx camv. Maaih mienh camv gorngv mv sienx kaux Tin-Hungh. Dongh mbuo hiuv nyei doic caux yie hiuv nyei doic yaac mv fih hnangv. Maaih deix naaic dongh mbuo haih gorngv mbuox nyei caux yie haih gorngv mbuox nyei mv fih hnangv. Mv baac se gorngv mbuo caux yie oc, mouz laanh mienh zoux mouz laanh mienh nyei gong, mbuo ziouc haih zoux. Mbuo haih mbuox dongh mbuo hiuv nyei mienh, dongh mbuo hiuv duqv nyei doic. Naaiv jienv nyei bun mbuo weic zuqc hnangv nor, se gorngv kungx yie mingh mbuox, maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv yie, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic m'daaih ninh nyei gong, ninh daaih mbuox. Mv baac se gorngv mbuo mingh mbuox gorngv, Ov, naaic nyei doic mbuox taux yie. Deix baav mv gunv weic haaix nyungc baac ninh mbuo daaih muangx kuv fienx oc. Maaih deix mbuox gorngv ninh mbuo mv jiex eix fai? M'daaih hnangv Yesu gorngv waac-meiv nor, m'daaih mienh daaih ngaengv gaengh lauh gorx gorngv bun deix njuov yie mbuo maah! Mv zeiz gorngv ninh oix jiez sin daaih tengx lorqc, mv baac weic zuqc ninh mv jiex eix gorx. Mv gunv mienh mv jiex eix gorx, mbuo mbuox gorngv ninh mbuo daaih fai, mv gunv ninh mbuo weic haaix nyungc ninh mbuo daaih oc, ninh mbuo duqv haiz kuv fienx. Ninh mbuo duqv haiz kuv fienx oc. Kuv fienx benx domh qaqv haih bun ninh mbuo haih sienx kaux Yesu Giduc. Naaic hnangv nor, Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux kuv fienx naaic benx domh qaqv bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, maaih mienh camv nyei zuov jienv mbuo mingh mbuox taux kuv fienx. Mv daan yiem mbuo nyei mungv hnangv oc, yiem dieh norm deic-bung. Mbuo buatc nyei oc, yie ih zanc haiz taux yiem ziex norm dorngx naaic, taeqc cing mbuo ninh mbuo fiev fienx daaih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo qiemx zuqc mienh tengx ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc qiemx zuqc mienh mingh wuov yiem zuqc zoqc 2 hnyangx caux jienv ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong, weic zuqc ih zanc maaih ziex nyungc gong camv faaux. Maaih mienh hiuv Tin-Hungh, maaih mienh sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo qiemx zuqc mienh mingh tengx ninh mbuo fiev fienx cuotv daaih tov mienh mingh. Mangc gaax Tin-Hungh koi nqoi haaix daaih heuc gaengh mingh taux. Corc mbuo mv haih mingh go oc, zoqc zoqc mbuo haih mingh fatv. Mbuo haih niouv jienv cie mingh mbuo nyei laangz, mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc, ninh gorngv taux, mv gunv gorngv mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic oc, mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic, mv gunv gorngv mingh zunh ziangh hoc naaic maaih ziex nyungc. Maaih deix mienh mv zipv mbuo. Hnangv maaih deix gorngv mbuo ngaeqv gaengh mienh yiem jienv, mv baac ninh zungv koi gaengh. Maaih deix oc, ninh mbuo mienh zoux hoic mbuo fai? Mbuo naaiv nor zoqc nyei oc, maaih mienh hoic. Mv maaih dauh gorngv mingh mbuox mienh taux kuv fienx zuqc wuonx loh. Mv baac yiem dieh norm dorngx haaix nyei, maaih mienh zuqc zoux doqc fai ni, maaih deix win-wangv hoic fai ni, jauv aqc duqv yangh fai ni, aqc duqv mingh fai ni. Mbuo haiz taux nyei ninh gorngv Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo yietc nyungc mv duqv dorh mingh. Mv duqv dorh yietc nyungc mingh oc. Dorh jienv mbuo lui zuqv jienv duqv mi'aqv, mv duqv dorh yietc nyungc mbuoqc, mv duqv dorh yietc nyungc ga'naaiv. Ninh gorngv mv daan hnangv, gorngv huaang jienv mingh. Ninh gorngv, Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh hnangv bungx ba'gi yungh dorn bieqc hieh juv nyei gu'nyuoz nor. Lugaa Sou 10 zaang 3 yiemc. Ninh gorngv yiem naaiv naaic maaih ziex nyungc hoic nyei, hungh heic nyei. Hungh heic naaiv haaix dauh zoux nzengc mi'aqv lorqc. Mv baac weic zuqc mv hungh heic daaih oc, weic naaiv mbuo zoux ninh sai-gorx mienh, mbuo se daaih zuqc bangc kaux ninh nyei qaqv zoux. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo deic-bung nor, mbuox mienh taux kuv fienx nor hungh heic jiex oc. Mbuo niouv jienv cie taux mienh gaengh ndaangc mingh, koi gaengh daaih, laamz biaa laamz fai oc, cuotv daaih bieqc mienh biauv mingh, mv zuqc zoux ngaengv oc, zatv hnangv, corc mv zuqc buoz-ndoqv mun. Zatv liuz zuov jienv mienh koi daaih mbuo laamz bieqc mingh, mv zuqc zoux haaix nyungc oc. Liuz caux ninh mbuo gorngv liuz mbuo aengx laamz cuotv daaih nzuonx mi'aqv, aengx bieqc cie, niouv jienv cie mingh mi'aqv. Hungh heic gorngv fungc aqv. Mv baac yie sienx gorngv maaih deix mienh duqv naaiv daaih. Camv mienh mbuo zorqv nzuonx mingh oc, mv zorqv nor mv jiex eix fai ni, weic zuqc dauh mienh buatc yie mbuo biauv mienh mv zorqv, mv mingh mbuox mienh. Zorqv jienv mingh taux maaih deix an jienv ninh mbuo biauv oc, yie mv taux jiex mbuo biauv lorqc, mv baac yie hnamv daaih. Maaih deix nor ninh an jienv ninh mbuo biauv, taux ziangh hoc la'kuqv mi'aqv. Maaih deix ninh an jienv cie za'naaic jiex ziangh hoc mi'aqv. Mv baac naaiv mbuo ganh caux Tin-Hungh oc, mbuo hiuv duqv nyei aamx naaiv mv baac daaih longc zinh nyaanh nyei, weic zuqc mbuo bouc goux Tin-Hungh nyei mienh oc, aamx yietc kuaaiv naaiv daaih 8 cent. Sorng mbuo zoux nor mbuo aamx daaih naaic mbuo mv guangc nor mbuo bun mienh, mv gunv haaix dauh baac mbuo bun ninh nor, mienh mv daaih, mbuo nyei gong ziangx, mbuo nyei gong naaic mbuo mbuox mienh oc. Mbuo zorqv mingh naaic mbuo mv dungx lietc lapv an jienv ndau. Naaiv benx goux Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc longx nyei mienh oc. Liuz mbuo mingh taux mbuo gengh gorngv, Ov, yie laengz jienv Tin-Hungh Ziouv aac, yie laengz jienv zuqc zoqc mbuox hietc laanh mienh. Mbuo haaix dauh maaih hietc laanh mienh mbuox nyei? Yie naaic nzunc baav yie dapv jienv nyei lui-siouv oc, taux mv douc coux hnoi naaiv zuqv jienv lui-siouv, dapv jienv lui-siouv naaic, yie mingh taux ndaauv baac buangh zuqc mienh, Ov, yie mbuox meih daaih muangx kuv fienx, yie mbuo oix zunh taux kuv fienx nyei jauv, maaih janx zunh kuv fienx. Buangh zuqc janx, yie gorngv, Ov, janx zunh kuv fienx, faan mienh waac mbuox ninh mbuo, yie mbuo maaih zoux hnaangx nyanc, maaih lengc jeiv nzung, maaih baaux mienh nzung, maaih haaix nyungc mbuox mbuo daaih muangx kuv fienx oc. Kuv fienx se hnangv nor. Maaih deix yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo buatc nyei hnangv, mbuo biauv mbuo zorng dang, mbuo maaih ndiangx la'haaix ziex nyungc njang, mv baac mbuo mv hiuv duqv naaic zoux haaix nyungc oc. Yie mbuo oix gorngv mbuox mbuo gorngv deix naaic weic haaix nyungc eix leiz. Deix baav dang naaiv mbuo mv hiuv duqv maaih haaix nyungc eix leiz. Yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv dang naaic beiv taux haaix nyungc, weic zoux haaix nyungc mbuo nyei deic-bung naaic mbuo an deix dang. Mbuo daaih muangx yie mbuo gorngv eix leiz maah. Yie lorz qangx mbuox hnangv nor, zoux zoqc hnangv nor, nzunc baav yie hiuv duqv aamx ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv baac mv nzunc yie aamx camv gorqv aav lamh maaih 250 kuaaiv. Weic zuqc yietc buonc yietc buonc mienh zorqv jienv deix mingh bun taux hnangv nor. Se gorngv mbuo zingx nyei mbuox taux mbuo nyei doic oc. Yie gorngv naaiv zoux haaix nyungc mbuo mbuox mbuo doic oc. Mbuo mv maaih dauh oc, yie taux tin-dorngh daaih liemh mbuo doic gorngv zoux haaix nyungc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo yaac mv mbuox jiex ziex nzunc yie. Yie oix benx mienh gorngv, Ov, zeiz lorqc, yie mbuox meih ziex ziepc nzunc meih ganh mv muangx. Liuz ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin oc. Mv baac mbuo mv oix zuqc gorngv zoux haaix nyungc meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv mbuox yie. Zoqc zoqc hnangv Janx gorngv waac gorngv nor, buo nzunc oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, maaih dauh mienh wuom yiemx oc. Wuom yiemx taux ninh mbuo laangz aqv. Janx dorh daaih taux ninh mbuo gorngv, Ov, mbuo kungx biaux, kungx biaux, niouv jienv cie daaih mbuox mbuo zuqc biaux faaux mbong, biaux faaux mbong. Ov, yie mbuo mv zuqc faaux lorqc. Maaih mienh daaih njoux mbuo mv zuqc faaux. Wuom yiemx jienv taux laangz mv benx haaix nyungc. Mienh niouv jienv nzangv daaih aqv. Ov, mbuo zuqc biaux, zuqc biaux. Mv zuqc lorqc, yie faaux faaux ndiangx guaax, mienh niouv jienv ndiangx, wuom mv haih yiem naaic hlang lorqc. Liuz wuom yiemx jienv taux ndiangx oc, janx niouv jienv cingx daaih daaih, Mbuo zuqc biaux, zuqc biaux, mv zuqc biaux, daic mi'aqv. Buangh zuqc Tin-Hungh, Ziouv, meih zuqc hnyungv njoux yie. Tin-Hungh gorngv, Meih zuqc njoux ziex nzunc oc, mbuox meih buo nzunc meih ganh mv muangx oc. So, nzunc baav naaiv hnangv nor jienv nyei bun mbuo mangc taux zuqc zoux mbuo mbuox taux naaic. Gaeng-zuangx camv gong-mienh zoqc oc, mbuo oix zuqc huaang jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv oc, Yesu ninh gorngv, ninh heuc ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo cuotv mingh oc, oix zuqc huaang jienv mingh weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv buangh zuqc mienh yiem jauv, zungv duqv gorngv wuic buangh nor. Maaih deix mienh doqc taux naaiv nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv, Ov, hnangv yie mbuo mbuox mienh taux Yesu jauv nor, mienh gorngv mv baac mv gorngv haih loh. Zeiz hnangv nor, mbuo zorqv mbuo doqc mienh nzaangc, zorqv mbuo mv hiuv duqv eix leiz nor, mbuo hnangv nor buangh zuqc mienh yiem wuov jauv yaac mv duqv gorngv wuic buangh. Oix zuqc huaang jienv mingh Ziouv nyei gong weic zuqc haaix nyungc oc? Wuov fingx mienh aqv, ninh mbuo wuic buangh nor, ov, zueiz jienv caux mbuo buatc hnangv Apc^laa^ham mbuo nyei eix leiz oc, buatc mienh jiex jauv oc, wuic buangh hnangv nor, Ov, gorx aac, mbuo haaix dauh oc, mbuo jiex jauv go hnangv, daaih dangh yie mbuo biauv nziaauc dangh, daaih daaih biauv, ov, nzaaux dangh zaux, nzaaux dangh ninh mbuo zaux liuz, ov, mv benx haaix nyungc oc, zuov dangh oc, yie mbuox nyei bou mingh daix dorngh saeng-kuv, mingh zorqv dauh ba'gi yungh daaih daix daaih bun ninh mbuo nyanc. Daix dangh liuz ninh auv yiem wuov zoux ga'naaiv oc, naaic doix zuqc ninh mbuo zipv zuqc fin-mienh oc. Liuz wuov zuqc hnoi daix daaih yiem wuov zoux nyanc lauh gorx. Ninh gorngv eix leiz naaic, ninh mbuo fingx naaic wuic buangh nor, mv zeiz gorngv waac loz haaix loz fai nongx nyei fai, mv zeiz dongh nyuoqc lauh nyei. Mbuox ninh mbuo oix zuqc huaang jienv mingh zunh kuv fienx, weic zuqc haaix nyungc oc, gaeng-zuangx naaic ninh, mbuo nyei waac mbuo hiuv duqv gorngv taux gaeng-zuangx beiv taux naaic hnangv nor, weic zuqc se gorngv mienh haaix zanc mv maaih qiex oc. Mienh mv maaih qiex nor, ninh mbuo mv maaih qangx mi'aqv. Mv maaih qiex mv maaih qangx weic naaiv mbuo zuqc huaang jienv mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo ganh nyei fingx yaac fih hnangv nyei oc, mbuo buatc nyei. Bieqc daaih taux naaic mbuo buangh wuic buangh, naaiv zanc wuic buangh hnangv, mbuo gorngv waac lauh nyei. Liuz nor, yie gorngv naaiv hnangv nor, maaih deix mienh wuic buangh oc, mingh taux mbuox mienh taux kuv fienx nor, gorngv waac wuic buangh hnangv, mv gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv eix leiz hnangv nor, o, mbuo longx saah, mv dongh hnoi haaix nor mbuo gaeqv gauh jou hnangv nor ih hnyangx aac. O, mingh saau lomc nyei, mingh saau lorqc. O, wuov nzunc hnoi mbuo nyei hmuangv doic haaix nor longx nyei. O, yie daaih naaiv zoux deix, mbuo daaih naaiv lorz deix nyungc hnangv, laaix mv buatc daaih nyei, dorngc jauv hnangv. O, mv dorngc jauv lorqc, baac baac daaih nyei. Mv baac yie oix daaih naaiv mbuox mbuo mingh muangx taux Yesu jauv aac. Hnangv yie mingh oc, hnamv jienv Tin-Hungh duqv buangh oc. Mbuo wuic buangh gorngv waac camv gorngv ziex nyungc nyei jauv oc. Yiem ziex nyungc saauv taux mv baac kuv fienx nyei jauv mbuo gorngv, o, mbuo daaih taux muangx kuv fienx oc. Kuv fienx naaic haaix nyungc? Mbuo zungv maiv qangx porv mengh oc. Weic naaiv Yesu gorngv nyei leiz oc, mbuo buangh zuqc mienh, ninh gorngv jiex jauv mv baac zuqc huaang jienv. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc gengh gorngv kuv fienx nyei jauv. Yie ganh mv baac fih hnangv nyei lorqc. Deix baav yie buangh zuqc mienh oc, caux mienh gorngv waac i mong fai gorngv taux diuh nyungc jauv mv jienv yaac nzuonx mingh hnamv nzuonx feix duqv yie gorngv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv mv zeiz. Gorngv daaih ziex nyungc ziex jauv nyei mv maaih eix leiz aqv. Maaih deix gorngv daaih ceng zuqc mbuo ganh, maaih deix gorngv daaih daanh zuqc mienh fai oc, mv gunv haaix nyungc baac oc, zanc mv maaih jaax-zinh mv gorngv taux gorngv Yesu Giduc. Sou jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, se gorngv mbuo mbuox liuz mienh ni oc, mienh mv muangx Tin-Hungh ni ni, the great consequence oc. Se gorngv mbuo mbuox liuz ninh mbuo mv baac ninh mbuo mv goiv hnyouv, mbuox liuz ninh mbuo ninh mbuo mv daaih, mbuox liuz ninh mbuo ninh mbuo mv zipv ni, hnangv naaic yie ndortv gau hnyouv haah mbuox mienh. Mienh laengz jienv mbuox yie niaa oc, naaic mv zeiz mbuo nyei gong oc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mingh taux haaix norm mungv, haaix norm biauv mienh maiv zipv, oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv naaic Yesu ganh gorngv nyei waac oc. Yiem wuov Lugaa Sou oc, da'10 zaang, da'10 yiemc taux 11 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo bieqc haaix norm mungv, mienh yaac maiv zipv meih mbuo nor, oix zuqc mingh wuov norm domh jauv gorngv, liemh meih mbuo naaiv norm mungv nyei nie-mbung nitv yie mbuo nyei zaux, yie mbuo hatv guangc nzengc bun cing meih mbuo dorngc. Mv baac meih mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi-nyieqc taux fatv. Ninh gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, mv baac yie mbuox liuz mbuo, mbuo ganh zuqc hiuv duqv mbuo maiv dorngx jaiv sin, Tin-Hungh daaih taux nyei ziangh hoc fatv aqv. Benx zorng-zengx oc, ninh mbuo hatc guangc ninh mbuo nyei heh nie, porqv nzengc ninh mbuo heh nie an jienv wuov. Benx zorng-zengx gorngv sai-gorx mbuo duqv mingh mbuox liuz ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ganh mv zipv, ninh mbuo ganh mv nqemh, ninh mbuo ganh ngaengc. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei laangz fih hnangv nyei, se gorngv maaih dauh mienh ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo mbuox nzunc mbuox nzunc oc, ninh mbuo maiv dorngx jaiv sin. Ninh mbuo ganh ndaam-dorng weic Tin-Hungh. Mbuo oix ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei oc, mv baac ninh mbuo maiv dorngx gorngv sienx Tin-Hungh mienh youz norm laangz. Maiv dauh mbuox taux yie mbuo mv zeiz. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh daaih mbuox yie ziex nzunc, yie ganh mv sienx, yie ganh mv zipv. Yie maiv dorngx gorngv. Yesu gorngv, haaix dauh muangx meih mbuo, ninh yaac muangx yie. Haaix dauh nqemh meih mbuo yaac nqemh yie. Haaix dauh nqemh yie, yie yaac nqemh paaiv yie daaih wuov deix, yaac nqemh paaiv yie daaih wuov deix. Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh nqemh meih mbuo, haaix dauh mbuo muangx mbuo daaih muangx Yesu nyei waac. Haaix dauh nqemh mbuo daaih nqemh dongh Yesu oc, weic zuqc Yesu paaiv ninh mbuo mingh. Zoux mbuo mingh naaic mv zeiz gorngv mbuo ganh div mbuo ganh oc, fai div mbuo jiu-baang. Mbuo mingh naaic mbuo div Yesu Giduc oc, zoux nyei gong dongh Yesu paaiv mbuo mingh zoux nyei gong. Yesu gorngv se gorngv ninh mbuo nqemh mbuo oc, ninh mbuo yaac nqemh Yesu. Mv maaih haaix dauh muoz-doic oc, taux gaengh ndaangc gorngv, Yie mbuo nqemh mbuo lorqc. Ninh mbuo nqemh Yesu, sienx Yesu lorqc. Ninh mbuo a'hneiv gorngv mbuo zoux ninh mbuo muoz-doic. Ninh mbuo a'hneiv gorngv mbuo tengx ninh mbuo lorqc. A'hneiv gorngv mbuo caux ninh mbuo zoux cien-ceqv lorqc. Mv baac ninh mbuo nqemh yietc nzunc mv nqemh mbuo nor, ninh mbuo nqemh Yesu oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu. Sienx Yesu daaih gorngv zuqc zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, zoux longx nyei sic. Longx nyei sic aengx taux hmuangx waaic nyei sic liuz ninh mv oix. Ziouv nyei sai-gorx, nqemh Ziouv sai-gorx oc, ninh mbuo zunh jienv kuv fienx se nqemh Ziouv paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. Weic ninh mbuo nqemh oc, Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo ganh zuqc dingc. Ninh mbuo ganh zuqc dingc oc, ninh mbuo ganh zuqc dingc zuiz. Se gorngv mbuo mangc taux Lugaa Sou 6 zaang, 12 zaang, 16 zaang, 20 zaang, haaix dauh nqemh oc, wuov dauh ganh zuqc dingc. Weic naaiv oc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc naaiv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh mouz laanh mienh ganh oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh oc, borqv jienv mingh gorngv wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz aqv. Yie loc gorngv mbuox mbuo, mienh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Mienh mingh ndortv deic nyuoqc nyei mienh naaic, ninh mbuo ganh ginv mingh weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Yesu Giduc. Mv baac mbuo nyei gong oc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc liuz, bun ninh mbuo haih ginv. Se gorngv ninh mbuo mv haiz Yesu Giduc naaic, ninh mbuo hnangv haaix ginv? Ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, ninh mbuo hnangv haaix ginv? Hiuv duqv liuz bun ninh mbuo ganh ginv, ninh mbuo mv sienx naaic. Mbuo oix gorngv ninh mbuo sienx, mbuo daux gaux oix bun ninh mbuo sienx, mbuo mauv jienv oix ninh mbuo sienx, mbuo tov ninh mbuo sienx, mbuo kuinx ninh mbuo daaih sienx oc. Mv baac se gorngv mouz laanh mienh Tin-Hungh zeix bun mbuo daaih bun mbuo haih ginv. Weic naaiv Tin-Hungh zeix mbuo yiem ninh nyei fangx zeiv. Mv nyungc fangx zeiv mbuo mouz laanh mienh naaic mbuo ganh haih ginv. Mbuo haih ginv oc, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo fai ginv mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo haih ginv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv, Yesu mbuox ninh mbuo, taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi oc, So^ndom Zingh zungv dingc zuiz oc, zungv gauh heng deix wuov norm mungv. Lugaa Sou 10 zaang 12 yiemc ninh gorngv oc, ninh gorngv se gorngv ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh oc, mbuo hatc gorn mbuo nyei nie-mbung oc, mbuo mingh mi'aqv. Taux wuov hnoi dongh ninh mbuo zuqc dingc zuiz hnoi oc, ninh mbuo duqv haiz kuv fienx liuz oc, ninh mbuo zungv dingc zuiz gauh hniev deix So^ndom nyei zingh. Zorqv mbuo hoqc Ging-Sou mienh yiem loz-ngaengc waac mbuo hiuv duqv nyei, So^ndom nyei zingh oc, ninh mbuo zoux zuiz gengh orqv haic, gamh nziev haic nyei zuiz oc. Liuz wuov hnoi jaa yie gorngv taux Apc^laa^ham zipv mv deix mienh wuov oc. Liuz Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh caux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh oc, dongh norm hoc ninh njiec daaih benx baamh mienh oc, maaih baamh mienh fangx zeiv ninh njiec daaih mingh mangc gaax norm laangz. Liuz wuov hnoi Yesu caux jienv i dauh fin-mienh taux wuov daaih, Apc^laa^ham zipv jienv ninh oc. Liuz Yesu caux Apc^laa^ham mbuo nyanc hnaangx liuz gorngv taux ziex nyungc nyei. Liuz i dauh fin-mienh bieqc taux So^ndom Gomorrah Zingh oc. Bieqc mingh mangc taux nor, mv deix i dauh bieqc mingh taux oc, jangc dorn bieqc mingh taux ninh mbuo laangz, ninh mbuo laangz mienh jangc dorn oix caa ninh mbuo mv deix i dauh fin-mienh. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh dingc ninh mbuo. Liuz wuov nzunc mv baac Tin-Hungh korv-lienh weic zuqc Apc^laa^ham. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham oc, se gorngv oc, yie oix dingc mv norm dorngx, mv norm mungv nyei zuiz oc, mv baac yie mv haih bingx jienv meih weic zuqc meih yiem nitv fatv nyei, yie mbuox meih. Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham gorngv ninh oix dingc mv norm mungv nyei mienh nyei zuiz. Mv baac norm mungv nyei mienh oc, maaih dauh ninh nyei fun heuc Lotv yiem wuov gu'nyuoz oc. Lotv yiem wuov gu'nyuoz. Liuz ninh gorngv mbuox, Apc^laa^ham gorngv mbuox Tin-Hungh oc, Yesu Giduc, ninh gorngv, se gorngv maaih 50 dauh mienh yiem norm mungv nor, mv dingc haah? Tin-Hungh gorngv, se gorngv maaih 50 dauh mienh yiem norm mungv nor, yie mv dingc. 50 dauh deix baav mv maaih hnangv nor, 40 dauh ni? 40 dauh mv dingc, hnangv 35 dauh ni? 20 dauh ni oc, 20 dauh mv dingc. Hnangv naaiv gorngv nzunc gorngv nzunc, hnangv 20 dauh ni, 20 dauh mv dingc, 10 dauh ni, 10 dauh mv dingc oc. Hnangv nor biaa dauh ni, aengx gorngv nzunc nor, duqv qiex jiez biaa dauh, maaih biaa dauh nor mv dingc haah? Yesu gorngv mienh, se gorngv maaih biaa dauh yiem norm mungv nor, ninh mv dingc zuiz. Mv baac liemh biaa dauh zungv lorz mv duqv oc. Liuz cuotv daaih mbuo buatc Lotv nyei biauv mienh cuotv daaih oc, mbuo buatc ninh auv oc, cuotv gorx liuz mueic jieqv aengx nzuonx, oix nzuonx oc. Liuz zuqc dingc fih hnangv nyei. Ninh sieqv i dauh oc, dorh duqv cuotv daaih mv baac mv haih yienc ninh hnyouv, ninh i dauh sieqv zoux waaic oc, zoux waaic daaih nduov ninh die oc. Liuz yiem naaic mingh ninh mbuo nyei fingx oc, 10 doic mienh. Yiem naaic Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz oc, Lotv nyei fun-faqv oc, Mo^apc nyei fun-faqv, 10 doic mienh mv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv, mv duqv bieqc taux Tin-Hungh buoqc zaangc Tin-Hungh dorngx. 10 doic mienh liuz jiex taux oc, Lu^te oc, 11 doic mienh oc, ninh se daaih duqv bieqc taux Tin-Hungh guoqv, liuz bieqc taux Tin-Hungh douh zong. Mbuo buatc taux hnangv nor. Naaiv mbuo buatc nyei ninh gorngv yiem So^ndom nyei zingh zuqc dingc zuiz zungv gauh heng deix dongh nyungc mungv. Corc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo nqemh oc. Se gorngv So^ndom Zingh zuqc dingc zuiz piatv mv ndutv oc. Corc mv muangx Tin-Hungh nyei mienh naaic fungc haih piatv duqv ndutv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Fungc haih piatv duqv ndutv, Tin-Hungh mv zuqc dingc zuiz. Corc mv sienx kuv fienx nyei mienh aeqv, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu gorngv, borqv jienv mingh Yesu gorngv, mv sienx Tin-Hungh mienh wuov deix oc, ninh mv sienx Yesu deix, ninh mbuo zuqc zoi njiec yiem yiemh gen nyei deic nyuoqc. Lugaa Sou da'10 zaang 15 yiemc oc. Yiem naaic zuqc kouv, ninh gorngv douz yietc liuz mv daic nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Yietc norm mungv, yietc norm biauv mienh oc. Mv norm mungv, mv biauv mienh, mv buonc mienh, mv laanh mienh, ninh mbuo haih duqv fuqv fai zuqc dingc zuiz oc, yiem ninh mbuo hnangv nor ginv dongh ninh mbuo haiz kuv fienx. Corc meih haiz liuz kuv fienx, meih ginv ei jienv kuv fienx, meih ginv zipv kuv fienx oc, ginv zipv Yesu oc, meih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv fuqv. Mv baac se gorngv meih haiz liuz kuv fienx, meih ginv ngaengc, ginv zipv oc, meih zuqc dingc zuiz. Taux setv mueiz oc, zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Naaic yiem meih ginv. Weic naaiv Yesu gorngv oc, mingh ndortv daaih deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv, mv zeiz gorngv hnangv haaix nor, ndortv deic nyuoqc weic zuqc meih ginv muangx Tin-Hungh. Weic naaiv oc, se gorngv meih ginv muangx Tin-Hungh, meih ginv mingh deic nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo mouz laanh mienh oc, mingh mbuox mienh taux kuv fienx, bun ninh mbuo haih ginv. Se gorngv ninh mbuo mv haiz kuv fienx naaic, ninh mbuo hnangv haaix ginv oc? Weic naaiv se gorngv mbuo doqc taux oc, ninh gorngv taux mv fingx mienh wuov, ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh ih zanc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac oc. Mv baac nqa'haav ninh mbuo gorngv hnyouv nzuonx daaih nyei. Mv baac oc, mouz laanh mienh, ninh gorngv taux yiem Lomaa Sou da'10 zaang mingh wuov douc wuov, ninh gorngv, mbuo dorh kuv fienx mingh, mv maaih kuv fienx naaic mienh hnangv nor ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Mv baac dorh kuv fienx nyei mienh nyei zaux-mbiec oc, naaic ndongc haaix longx, bun mbuo dorh kuv fienx nyei mienh mingh taux mbuox mienh naaic. Se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc maaih buonc mienh mbuox taux mbuo oc, mbuo jangx duqv dauh mienh nyei, mv haih la'kuqv lorqc. Mbuox mbuo ndaangc taux kuv fienx, ninh mbuo dorh jienv kuv fienx daaih mbuox mbuo, bun mbuo haih duqv yietc liuz maengc, mbuo fai haih la'kuqv haaix dauh daaih taux mbuo biauv naaic. Mv baac mv haiz kuv fienx nyei mienh hnangv haaix ceng bun kuv fienx mbuo dauh. Weic naaiv mbuo zuqc mingh mbuox taux ninh mbuo oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuox mbuo ninh gorngv, mouz laanh mienh mbuo duqv nyei weic zuqc mbuo ginv. Yesu ninh gorngv ninh hiuv duqv nyei oc, mv deix mungv nyei mienh. Ninh gorngv weic zuqc hnyouv, Yesu ninh gorngv, mv deix ziex, Yesu saau jienv oc, ninh gorngv, norm mungv, norm mungv, norm mungv nyei mienh. Weic zuqc Yesu mingh taux zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem deix mungv oc. Ninh mbuo zorqv lorz qangx oix daix Yesu. Mv baac maaih deix dorngx oc, ninh mbuo lorz qangx zipv Yesu. Naaic jeiv nyei bun mbuo oc, wuov zuqc hnoi ninh mbuo zunh liuz kuv fienx oc, ninh mbuo mingh liuz zunh liuz oc, maaih deix lorz qangx hoic ninh mbuo, maaih deix lorz qangx zipv ninh mbuo. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc, mv sienx Tin-Hungh oc, zuqc yiem yiemh gen, zuqc ndortv deic nyuoqc oc, mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo ganh haiz liuz ninh mbuo ganh ndaam-dorng aqv. Mbuo nyei gong mbuo mingh mbuox ninh mbuo hnangv. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox liuz ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Yesu paaiv ninh mbuo mingh liuz oc, mv deix sai-gorx mbuo nzuonx daaih ninh mbuo a'hneiv gorngv mv fungc aqv, ninh mbuo nzuonx daaih. Da'hnangv mbuo nor, mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc, mbuo buatc mienh muangx kuv fienx, buatc mienh sienx kaux Tin-Hungh naaic, mbuo a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, yie mbuo longc meih nyei mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx yie mbuo. Lugaa Sou da'10 zaang 17 yiemc oc. Yie mbuo longc meih mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx yie mbuo. Ninh mbuo a'hneiv gorngv mv fungc aqv, weic zuqc mienv bieqc mv deix mienh ninh mbuo zunc cuotv oc. Sai-gorx mbuo ninh mbuo a'hneiv weic zuqc mienv muangx ninh mbuo. Yesu hiuv duqv naaic nyei. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oc, Yesu gorngv, Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh. Lugaa Sou da'10 zaang 20 yiemc. Mbuo zoux ziex nyungc naaiv yiem mbuo maengc naaiv mbuo a'hneiv gorngv lorqc, mbuo a'hneiv gorngv buatc mienh sienx kaux Tin-Hungh, a'hneiv gorngv mienh daaih muangx kuv fienx. Mv deix zungv naaiv benx a'hneiv nyei sic. Mv baac domh a'hneiv yiem mbuo nyei maengc, domh hingh jiex yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov Tin-Hungh nyei ziangh maengc daan. Naaiv ninh gorngv taux nqa'haav setv mueiz coc koi nqoi norm ziangh maengc daan daaih. Yiem meih sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yiem meih sienx Tin-Hungh daaih taux meih nzuonx seix coc, meih zoux nyei nyungc-nyungc sic weic Tin-Hungh fiev jienv yiem norm ziangh maengc daan. Liuz meih zoux nyei gong, zoux nyei zingh nyeic oc, nyungc-nyungc meih zoux ei naaic duqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, yaac Yangh Sou. Weic naaiv ninh gorngv maaih deix mienh naaic ninh mbuo koi daaih oc, ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv nor, ninh mbuo taux tin-dorngh mi'aqv oc, mv baac hnangv douz zieqc daaih nor, hnangv douz zieqc liuz biaux cuotv biauv nor, mv maaih nyungc la'gaengv nyei mingh taux hnangv nyungc. Mv baac maaih deix ninh mbuo gengh longc ninh mbuo maengc. Zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv zoux gong mienh nor. Yesu gorngv oc, maaih deix nziouv nyei mingh taux zoux gong oc, ngaih jienv zoux, ngaih jienv zoux mv diex, zoux zoux nziaauc nziaauc, zoux zoux nziaauc nziaauc. Maaih deix ndaamv-aax naaic duqv zoux gong mingh taux gengh hmuangx jienv zoux. Maaih deix mba'hnoi zorqv lamh ndortv naaic duqv gong zoux gaengh hei gorngv longc qaqv zoux. Zoux baac gong oc, biauv-ziouv, gong-ziouv bun nyaanh fih hnangv nyei, nziouv deix mv buangv hnyouv. Mv gunv gorngv ziouv, gong-ziouv baengh fim nyei bun ei jienv ninh mbuo zoux nyei, mv baac maaih deix mv buangv hnyouv. Mv gunv gorngv mbuo haaix zoux daaih, mbuo sienx daaih lauh fai, mbuo horpc zuqc jaa jorm hnyouv sienx jienv mingh wuov douc. Sienx daaih gengh lauh, mbuo horpc zuqc jaa jorm hnyouv zoux jienv mingh wuov douc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo a'hneiv naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mienv muangx mbuo nyei waac. Mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo buatc nyei, o, mv dauh mienh buatc daux gaux lingh gorx, maan zuqc mienh buatc king jaaix jauv oc, haih zoux zingh nyungc buatc a'hneiv gorngv taux naaic oc. Yesu gorngv mbuox ninh, a'hneiv jiex oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov tin-dorngh. Yiem naaiv oc, yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 3 yiemc gorngv, maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc nyei daan. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 yiemc taux 15 ninh gorngv, ziangh maengc nyei daan daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv zoux naaiv deix sou zuqc siemv. Siemv naaic mv zeiz dingc zuiz oc, siemv naaic duqv zingh nyeic. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv. Mv baac Janx nyei waac naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zuqc siemv dingc zuiz. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh dongh yiem meih sienx Tin-Hungh daaih taux meih nzuonx seix, meih hnangv nor zoux weic Tin-Hungh, meih hnangv nor longc meih maengc weic Tin-Hungh, meih zuqc gorngv mengh taux naaic. Weic naaiv maaih deix oc, ninh mbuo taux wuov duqv ziex nyungc zingh nyeic. Maaih deix ninh mbuo oc, buoz si buoz qiex yiem feix duqv. Gorngv taux naaiv deix baav mbuo mv bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc. Yiem tin-dorngh mienh zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh hnangv nor doqc sou ziangx oc. Hnangv mbuo doqc high school fai college oc, maaih deix naaic daaih goiv doqc deix, daaih nzuonx daaih homework zoux deix mv zoux deix. Daaih goiv duqv paanx baac duqv D norm daaih mv ndortv baac oc. Liuz zoux jienv mingh liuz doqc sou ziangx, yie duqv jopv nyei oc, yie daaih duqv zueiz jienv, haaix dauh duqv zueiz jienv, yie duqv zueiz jienv nyei. Daaih a'hneiv gorngv, o, mienh fengx muoc, yie fengx muoc, duqv jopv nyei. Mv baac maaih deix ninh mbuo ndiux jienv ga'naaiv yangh nyei faaux jiex mingh, maaih deix ninh mbuo bun faaux jiex mingh gorngv waac, maaih deix faaux mingh zipv ga'naaiv oc. Mbuo mv duqv, mbuo zueiz jienv ndiev mbuo yaac a'hneiv nyei. Mv baac zueiz jienv ndiev mbuo feix duqv zinh ndaangc mbuo doqc longx deix. Ih zanc mienh haih mingh duqv dinh norm dorngx zoux diex nyungc weic zuqc mbuo doqc longx deix. Hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, feix duqv wuov zanc yie maaih ziangh hoc yie zoux weic Tin-Hungh, feix duqv yie maaih ziangh hoc yie longc weic Tin-Hungh nyei ziangh maengc, zingh ginx, zinh nyaanh, ziangh hoc, zorng-zengx, weic zuqc longc weic Tin-Hungh. Feix duqv zoux hoic mbuo, mbuo gauh camv. Meih hiuv duqv nyei, feix duqv nyei maengc naaic hoic mbuo camv. Mbuo mv duqv feix duqv nyei maengc. Mbuo gorngv, yie a'hneiv nyei zoux dongh yie haih nyei, yie maaih nyei, yie a'hneiv nyei longc weic Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Sai-gorx mbuo a'hneiv mv zeiz mienv muangx ninh mbuo. Ninh mbuo a'hneiv weic zuqc ninh mbuo mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. A'hneiv mv zeiz gorngv mienh daaih camv gorngv muangx kuv fienx. A'hneiv gorngv mbuo a'hneiv nyei lorqc, mienh daaih muangx kuv fienx. Mbuo a'hneiv lorqc, mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. M'deix naaic mbuo horpc zuqc a'hneiv nzengc, weic zuqc tin-dorngh zungv a'hneiv, mbuo horpc zuqc a'hneiv. Mv baac mbuo horpc zuqc gauh a'hneiv jiex. Weic naaiv yie gorngv sienx Ziouv nyei mienh nyei domh hingh domh fuqv naaic hnangv nor, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv nyei wuov ziangh maengc nyei daan. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Yesu ninh laengz jienv ninh gorngv, ninh goux jienv ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv taux gorngv, Mangc maah! Yie bun meih mbuo maaih hatc maaz caaiv duqv naang, caaiv duqv ziepc ndaangh, yaac hingh jiex wuov deix win-wangv nyei qaqv, yaac maiv maaih haaix nyungc hoic meih mbuo. Lugaa Sou 10 zaang 9 yiemc oc. Mbuo mingh mbuox mienh naaic, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Tin-Hungh bun hatc maaz mbuo oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux mingh mbuox mienh naaic. Naaiv jienv nyei oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux Yesu nyei sai-gorx mbuo hatc maaz lengc jeiv bun taux ninh mbuo. Yiem naaiv dongh norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc hatc maaz dongh Yesu lengc jeiv nyei bun taux ninh nyei gong-zoh mbuo caux naaiv deix sai-gorx mbuo. Mv baac Yesu paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx naaic, paaiv bun mbuo fih hnangv nyei mingh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oc, maaih deix ninh mbuo laaic duqv ih zanc mbuo buatc oc, maaih ziex nzangh ziex guanh nyei janx ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, hnangv naaiv nor, mbuo zuqc mingh gengh muoqv naang daaih mangc gaax naang nyorqv liuz mbuo mangc gaax hnangv nor fai? Mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz hnangv nor. Naaiv naaic maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh ninh paaiv mbuo fih hnangv nyei zoux ninh gong. Zinh ndaangc nyei hatc maaz ninh bun wuov deix gong-zoh mbuo sai-gorx mbuo, mbuo buatc nyei. Mv baac fih hnangv nyei paaiv mbuo zoux gong fih hnangv nyei weic zuqc mbuo benx ninh nyei sai-gorx fih hnangv nyei. Haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv? Hnangv naaiv yie naaic gaax oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv? Se gorngv mbuo mbuox mienh taux kuv fienx oc, mbuo buatc mienh buangv nzengc naaiv muangx kuv fienx, mbuo a'hneiv gorngv fai? Fai gorngv mbuo buatc naaic horpc zuqc a'hneiv nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo buatc oc, mbuo buatc mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, mbuo a'hneiv nyei fai? Horpc zuqc a'hneiv nyei oc. Weic zuqc fin-mienh zungv a'hneiv. Ging-Sou ninh gorngv maaih yietc dauh zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, fin-mienh zungv a'hneiv. Hnangv dorn-faix nor, mbuo buatc nyei, hnangv nyaanh dingx laaih mingh nor, hnangv ba'gi yungh dorn dingx laaih mingh nor, lorz buatc daaih mbuo zuqc heuc jienv ziangh laangz mienh caux jienv a'hneiv nyei. Mv baac yie sienx gorngv longx jiex nyei zingh nyeic, mbuo zoux Yesu nyei mienh, longx jiex nyei zingh nyeic fai Longx jiex dongh mbuo haih hingh haih duqv nyei fuqv oc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Mbuo haih hiuv duqv naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo longc mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx nyei mienh mbuo sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx nyei maengc mbuo gengh goiv yienc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux, mv zeiz mbuo zic, mv zeiz mbuo bietv duqv. Mbuo weic Tin-Hungh en hnangv. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, mv nyungc sou fiev jienv naaiv naaiv mv maaih haaix dauh haih sortv guangc duqv. Naaiv naaiv janx nyei waac gorngv security oc. Mbuo nyei security naaic, mbuo nyei salvation naaic, mbuo hnangv sortv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh maaih hnyouv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo mv haih ndortv mbuo nyei njoux en, weic zuqc mbuo haih, Yesu ninh gorngv oc, haaix dauh zoux ninh ba'gi yungh dorn ziouc haiz yie nyei qiex. Hiuv hnangv, ba'gi yungh nyei mienh naaic, lungh hnoi zanc ninh mbuo dorh ninh mbuo ba'gi yungh bungx jienv wuov mbong oc. Lungh muonz zanc ninh mbuo heuc ninh mbuo ba'gi yungh zorpc, lungh hnoi zanc naaic bungx jienv nor, ziex dauh ziex dauh mienh nyei zorpc jienv oc. Bungx jienv wuov mbong naaic ninh mbuo zorpc jienv nyei. Mv baac lungh muonz zanc heuc nor, ga'mienh ganh nyei ba'gi yungh nzuonx ga'mienh ganh nyei ziouv. M'dangv mbuo lungh hnoi zanc mbuo mv yungz jiex ba'gi yungh, mbuo mv hiuv oc, mv baac hnangv yungz jai mienh nor. Lungh hnoi zanc mbuo nyei jai naaic bungx cuotv ndau laangz mingh ndau lomc mingh oc. Mv baac lungh muonz zanc mbuo ganh jai hiuv duqv nzuonx daaih yiem mbuo ganh nyei jai nyei jai zeiz oc. Yiem mbuo jai zeiz weic zuqc mv maaih dauh zuqc mbuox m'dangv hnangv dungz nor haih nzuonx taux ninh mbuo ganh dungz njoh. Hnangv nor, Yesu gorngv ninh ganh nyei ba'gi yungh naaic haiz ninh qiex. Maaih leiz gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh nyei waac liuz wuov nzunc hnoi haaix dauh ba'gi yungh oc, haaix dauh mienh yiem ninh buoz-zaangv orn naaic, mv maaih haaix dauh mienh haih caangv duqv cuotv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mbuo mv haih ndortv mbuo nyei njoux en. Naaic longx haic bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh duqv longx jiex yiem mbuo nyei maengc nor, duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Mbuo yaac haih hiuv duqv dingc naaiv oc. Maaih deix mienh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo haih hiuv duqv dingc. Se gorngv Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv zoux zorng-zengx oc, hnangv njiec dingc nor. M'daaih hnangv ih jaax hnoi mbuo mienh mingh gorngv sieqv nor, zinh ndaangc mbuo nongc jiem, ih zanc mbuo nongc mbu'ndongx nzaeng wuov, mbuo dorh mbu'ndongx nzaeng bun jienv dauh sieqv, dauh sieqv njiec dingc mi'aqv, maaih jienv zorng-zengx. Ih zanc naaic mbuo hiuv duqv dingc weic zuqc Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux gong bun mbuo hiuv duqv. Liuz zoux zorng-zengx benx njiec dingc bun mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo zoux haaix nyungc dorngc oc, mbuo haiz mv benx yiem, mbuo hiuv duqv hngongx horpc zuqc nyei, weic zuqc Singx Lingh nuqv taux mbuo nyei maengc. Mv zuqc gorngv maaih dauh mienh buatc taux Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo oix zuqc yienc, mbuo oix zuqc goiv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo mingh. Yesu yaac paaiv mbuo mingh fih hnangv nyei, mingh zunh kuv fienx. Mv daan hnangv oc, bun mbuo maaih Tin-Hungh oc, ninh bun ninh sai-gorx mbuo maaih qaqv. Tin-Hungh daaih dongh wuov nyungc qaqv, ninh gorngv yietc zungv hatc maaz, yietc zungv qaqv Tin-Hungh bun ninh dauh, ninh aengx bun oc, ninh gorngv ninh bun ninh sai-gorx mbuo paaiv ninh mbuo mingh. Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Matv^taai Sou oc, ninh mbuo haih zoux duqv gong toux oc, ninh mbuo a'hneiv nyei zoux, buangv hnyouv nyei zoux, buangv hnyouv nyei mingh, weic zuqc ninh mbuo caux Ziouv zanc-zanc maaih jiu tong. Naaiv hnangv nor, mbuo a'hneiv mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv naaic hnangv nor lorqc. Yie mv zuqc gorngv mbuox haaix dauh mingh oc, se gorngv ninh mbuo oix mingh wuov deix naaic, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic naaiv yie fiev taux deix nzung oc, Tin-Hungh njoux mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh nyei en-zingh gengh hlo haic. Yie mv haih winh haaix nyungc nyei en-zingh. Yie baeqc baeqc duqv ninh nyei en-zingh hnangv. Haaix nyungc yie maaih yie oix fongc horc bun Tin-Hungh. Haaix nyungc yie maaih yie oix zoux weic Tin-Hungh. Diuh nyungc yie mv haih zoux oc, mv baac mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx yie haih zoux nyei, yie mingh mbuox. Naaic hnangv nor nyei, oix zuqc maaih nyungc Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv Tin-Hungh en, hiuv duqv Tin-Hungh hnamv daaih, mbuo cingx daaih mingh zoux. Mv zeiz gorngv, o, naaiv daaih yietc hnyangx mbuo ganh zuqc zoux nzunc. Horpc zuqc naaiv hnoi-hnoi maaih qangx mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mv baac naaiv lengc jeiv nyei zorqv qangx daaih mbuo nyei jiu-baang mingh mbuox mienh taux naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc a'hneiv nyei mingh zoux, buangv hnyouv nyei zoux oc. Mv daan hnangv, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, yiem Yo^han Sou 4 zaang 35 ninh gorngv, aengx maaih 4 hlaax nyieqc. Aengx maaih 4 hlaax nyieqc hnangv siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc taux aqv. Yie mbuox meih mbuo longx-longx nyei mangc wuov ndeic, cun-gaeng zuoqc siou duqv aqv. Ninh dorh jienv ninh sai-gorx mbuo jiex jauv oc, ninh mangc taux wuov deix ndeic, ninh gorngv mangc gaax wuov, maaih 4 hlaax nyieqc hnangv taux siou duqv loh. Sorng mv lauh taux siou oc, ninh gorngv taux mienh nyei maengc oc, mienh nyei hnyouv mbenc ziangx. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nie nor, hnangv nie nor mbenc jienv zipv, hnangv hlaax nyim nyei waac-beiv oc. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nie nor. Liuz maaih nyungc baav nie naaic ninh mbenc jienv zipv taux nyim, nyim naaic se kuv fienx oc, mbenc jienv zipv naaiv nyim. Maaih deix ndortv zuqc dorngx mv yaauc dorngx lorqc, mv baac maaih deix nyim naaic ninh mbuo mbenc ziangx zipv maah. Ninh gorngv mienh nyei maengc naaic hnangv jangx gaeng-zuangx nor, aav lamh zuoqc, maaih deix zuoqc. Gorngv taux naaiv mbuo deix mbuo mv bieqc hnyouv oc, zinh ndaangc mbuo zuangx maeqc nyei mienh fai zuangx mbiauh nyei mienh oc, mbuo maaih mienh maaih nyaanh nyei oc, corc taux zuoqc ziouc nor, maaih muoz-doic camv nyei mienh, maaih hmuangv doic camv nyei nor, taux zuoqc ziouc liemh zeih ziouc japv wuov zanc oc, ninh mv zuqc gaeng nyanc, mv zuqc norqc nyanc fai mv zuqc nauz nyanc fai mv zuqc waaic, mv zuqc dopv njiec ga'ndiev ndau oc. Maaih maeqc ziangh hoc cuotv daaih guv ziangh hoc mbuo maeqv nzengc mi'aqv oc. Yietc hnoi yietc norm buoqc zaangc fai maeqv ziangx nzengc mi'aqv nor oc, ninh nor mv zuqc gaeng-zuangx daaih nyanc mbuo duqv siou nzengc mi'aqv. Mv zanc se gorngv mbuo mv maaih muoz-doic fai mv maaih zinh nyaanh cingv mienh zoux mienh oc, mbuo ganh maeqv, mbuo ganh zoux, manc-manc manc-manc zoux, gaeng-zuangx ziex nyungc taux jienv mbuo nzaeng jienv nyanc, nzaeng jienv maeqv, liuz nzaeng jienv zoux ziex nyungc oc, liuz taux mbuo mv maaih aqv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Ziouv ninh mbenc ziangx oc, mbenc ziangx mienh nyei hnyouv oc, haiz kuv fienx nyei, mbuo zuqc gunv jienv mingh, gunv gaanv jienv mingh oc, mingh zoux. Mv dungx, zuqc huaang jienv, mv dungx ngaih. Ninh gorngv eix leiz oc, gunv mingh siou oc, siepv-siepv nyei siou weic zuqc nzauh jienv maeqc fai nzauh jienv maeqc zuqc gaeng, zuqc hieh dungz nyanc fai maeqc zuqc dinh nyungc gaeng nyanc fai mbiauh zuqc norqc daaih nyanc nzengc fai nauz daaih nyanc nzengc fai. Gorngv taux naaiv mbuo mangc taux yiem norm baav deic-bung naaic, ninh mbuo yietc laangz mienh ninh mbuo juangc yietc nzong gaeqv. Ninh mbuo gorngv mbuox yie hnangv nor, ninh mbuo buic gong hnangv nor, ninh mbuo yiem norm laangz nor, ih hnoi meih nyei zuoqc naaiv yie mbuo yietc zungv mienh mingh tengx jienv mbuo gaatv mbuo nyei mbiauh oc, liuz nor mbuo nyei duqv siou mi'aqv, naaiv mingh gaatv nor. Mv gunv mbuo zoux jienv mingh hnangv nor naaic duqv siou longx. Zorqv mbuo ganh gorngv mbuo hnamv jienv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc zoux hnangv, mbuo zoux ndongc haaix baac mv duqv camv nor, dangh yietc zungv gaeng-zuangx daaih hoic nor, hoic nzengc mbuo yietc zungv aqv. Mv baac mbuo hnangv nor gaatv nor mbuo tengx duqv mienh gauh camv. Fih hnangv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, zorqv mbuo mouz laanh zoux mbuo nyei gong oc, mbuo gengh gaatv duqv hingh. Mbuo haih gaatv duqv hingh mbuo haih duqv siou oc. Mv baac zorqv mbuo mv hnamv jienv mv zeiz hnangv nor zoux nor, aqc nyei bun mbuo. Mbuo nyei ndeic oc, ndeic naaiv baamh gen ndeic gengh jangv gorngv fungc. Yesu gorngv eix leiz naaic, ndeic naaiv gaeng-zuangx nyei naaic ndeic naaic gengh jangv yaac camv. Mbuo nyei ndeic mv daan gorngv jangv hnangv, ndeic yaac gengh hlo gorx, yaac qiemx zuqc mienh laanh mienh camv gorx zoux. Mbuo naaiv lungh ndiev maaih mbu'ziex billion mienh, mbuo zungv saauv mv zaaic, mbuo mienh zungv mv maaih waac gorngv maaih mienh ndongc haaix camv mienh aqv. Mbuo hnangv haaix mingh mbuox duqv hingh mienh, zoux mbuox mienh taux kuv fienx jauv oc, mbuox mv hingh. Mv baac se gorngv mbuo nyei fingx ganh mbuox mbuo ganh nyei mienh yiem mbuo ganh dorngx, dieh fingx mienh mbuox ninh mbuo ganh mienh yiem ninh mbuo dorngx, ganh mienh ganh zoux ganh mienh nyei, tengx jienv hnangv nor zoux oc. Hnangv nor mbuo zoux duqv hingh nyei. Yie hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mbuo haiz loz-hnoi mienh gorngv wuov ga'naaiv faanv yiem mbuo deic-bung nor wuov, nauz faanv nor fai oc, mv gaengh ga'zuqc hnangv oc, zanc nauz nyanc nzengc ziangh nzong ndeic nor wuov. Mbuo buatc nyei, yiem naaiv maaih ziex nyungc nyei, qiemx zuqc mbuo yietc zungv juangc jienv gong zoux. Maaih camv nyei oc, qiemx zuqc mbuo juangc jienv siou, juangc jienv mingh gaatv oc. Naaiv mouz laanh mienh haih zoux nyei. Mv zeiz gorngv, o, mv buatc mienh ganh zoux duqv mi'aqv, ninh mbuo ganh hiuv duqv doic zoux mi'aqv. Mouz laanh mienh, mouz buonc mienh. Yie hnamv zaaic nyei, hungh hec gorx mbuo mbenc ziangx bun mienh daaih muangx kuv fienx. Mbenc ziangx nzengc mi'aqv, daaih muangx kuv fienx. Mbuo zoux ziangx nzengc invitation, mbuo mbuox oc, mingh mbuox mienh. Bun jienv taux mbuo nyei mbuox hnangv, mv baac mbuo gengh mv maaih aax hnyouv oc, gengh dorh dangh mingh bun mienh hnangv mbuo mv maaih hnyouv, hnamv zaaic oc. Hnamv zaaic nyei. Weic zuqc hnyouv ndongc naaic dorh dangh bun mbuo mbuox dangh mienh hnangv, mbuo zungv oix zoux naaic naaic. Mv baac mbuo horpc zuqc nyei, weic zuqc nyungc-nyungc mbenc ziangx mi'aqv. Yesu ganh mbenc ziangx ninh nyei ndeic, mbenc ziangx ninh nyei ziex nyungc, mienh nyei hnyouv naaic Yesu ganh mbenc mi'aqv. Mbuo mbenc dorngx daaih bun mienh daaih muangx kuv fienx hnangv. Diuh nyungc naaic Yesu ganh mbenc ziangx nzengc oc. Mbuo mingh mbuox dangh naaic duqv nyei, gunv zoux, gunv mingh. Naaiv mv hiuv duqv hnangv haaix orn mbuox mbuo gengh benx longx haic nyei privilege nyei, janx nyei waac gorngv gengh longx haic nyei fuqv bun taux mbuo haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic. Zorngv mienh sienx ninh Tin-Hungh nor, ninh gorngv, meih mbuox yie taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo naaic benx buonc dorh kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo, gengh longx haic. Zunh kuv fienx oc, zoux zorng-zengx taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh nyei gong naaic benx jaaix haic nyei gong bun taux mbuo. Zorngv mbuo haih mingh mbuox mienh nor, gengh longx haic. Weic naaiv yie naaiv hnoi-hnoi yie naaiv naaiv oc, yie mv zeiz gorngv bun mbuo oix haiz nyei. Yie oix gorngv mbuox mbuo dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, yie mv zeiz gorngv gorngv longx nyei waac kungx bun mbuo haiz gorngv, ov, longx haic, hnamv hnamv hnamv, a'hneiv nyei hnangv. Yie zuqc gorngv mbuox mbuo gorngv, zuqc gorngv hnyouv guangc zuiz, zuqc gan longx Tin-Hungh. Weic zuqc yie faaux naaiv daaih yie funx benx jaaix haic nyei zingh nyeic. Yie longc 30 buon mbuo nyei ziangh hoc, maaih luoqc cietv ziepc dauh mienh, funx daaih naaic 35 norm ziangh hoc, naaic yietc hnoi nyei ziangh hoc mbuo nyei maengc. So yie gorngv mbuox mbuo taux zien leiz oc. Maaih hnoi yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, Yaagorpc Sou ninh gorngv mbuo zunh doz nyei mienh, maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh dongh mbuo gorngv mbuox mienh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv joux waac mbuo gorngv nyei, mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo gorngv nyei. Weic naaiv oc, se gorngv mbuox mbuo mingh zunh kuv fienx, yie zuqc gorngv mbuox mbuo mingh zunh kuv fienx. Mv haih hnangv nor gorngv yuoqc mbuo, mv haih kuinx mbuo, mbuox mbuo gorngv gengh longx haic nyei fuqv bun mbuo mingh. Weic zuqc mienh zuov jienv mbuo muangx taux kuv fienx. Mbuox mbuo taux duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, mbuo mv dungx siou jienv bun mbuo ganh hnangv, mbuo zuqc mbuox mienh nyei. Mv nyungc kuv fienx mv zeiz gorngv yie duqv liuz gaux oc. Yie siou jienv yie ganh duqv liuz, siou jienv duqv mi'aqv. Baamh mienh nyei fiem-fingx hnangv nor, haaix nyungc longx yie duqv daaih nor yie ganh siou jienv duqv mi'aqv, mv dungx mbuox mienh, mv zeiz. Kuv fienx naaic mbuo duqv daaih mbuo zuqc mingh mbuox mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Hnangv mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh. Maaih norm ziangh hoc yiem yie nyei maengc, maaih dauh mienh daaih mbuox yie taux kuv fienx. Mbuo ziex nzunc nyei. Zinh ndaangc maaih deix mienh daaih mbuox yie, ninh mbuo mv haih gorngv mengh. Ninh Mbuo gorngv daaih ki yie mbuo sienx nyei jauv, gorngv ki dongh zinh ndaangc yie sienx nyei jauv, gorngv doqc yie mbuo sienx nyei jauv, gorngv daaih zoux yie mbuo hnyouv namx yietc douc mv oix sienx Tin-Hungh. Mv baac Ziouv, meih corc mv guangc, meih aengx bun ganh doic mienh aengx daaih taux gorngv mbuox taux yie mbuo Tin-Hungh nyei jauv, bun ziex nyungc daaih hoic yie mbuo, bun ziex nyungc daaih nyauv taux yie mbuo hmuangv doic, yietc kang ziqc ziex kang, zoux gau yie mbuo maiv lamh kaux dorngx, yie mbuo daaih lorz meih, Zaangc Diex. Yie mbuo hmuangv doic hnangv nor, yie ganh zungv hiuv duqv meih. Mv gunv hmuangv doic hnangv nor zoux liuz laaic duqv sienx mi'aqv. Mv baac yie maaih diuh nyungc jienv, meih mv zeiz da'yietv yie nyei maengc. Haaix nyungc jienv yie zoux, yie maaih ziangh hoc bun nyungc-nyungc jienv bun yie nyei, mv baac yie weic zuqc meih mv jienv bun yie nyei maengc, yie mv maaih ziangh hoc bun meih. Zuov taux maaih norm ziangh hoc yiem yie nyei maengc, yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, yie mingh wuov wuic dorngh. Yie haiz taux kuv fienx gorngv taux yie zoux zuiz-mienh, meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih njoux yie, daaih daic div yie, weic meih daic bun yie duqv ziangh jienv, meih zuqc mun bun yie duqv longx, meih zuqc mborqv mbiuz bun yie diqc daanz duqv longx, Zaangc Diex. Meih hnangv ba'gi yungh nor, zuqc mienh hoic, zuqc daic, meih nyei nziaamv liouc cuotv daaih, weic meih nyei nziaamv liouc cuotv bun yie duqv zorc longx. Yie zieqv duqv naaic, zieqv duqv nyei zuiz, yie se daaih nyiemc nyei zuiz, se daaih guangc dongh yie zoux nyei. Yiem naaic wuic dorngh, yiem hnoi daaih yie zieqv duqv meih en zingh longx haic. Yie mbuox meih gorngv, haaix zanc yie maaih qangx, yie oix mbuox mienh taux meih kuv fienx, mbuox mienh taux meih nyei en zingh yiem yie nyei maengc. Zaangc Diex, yie laengz zingh meih. Laengz zingh meih bun meih Dorn, Yesu Giduc, doz benx da'baamh mienh. Mv gunv 2000 hnyangx jiex daaih ziangh hoc, njiec daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo Iu-Mienh lengc jeiv zinh ndaangc yie mbuo yiem hmuangx zaangc zienh, zaangc zeix daaih ga'naaiv zaangc mienv. Mv baac Ziouv bun yie mbuo ih doic mienh ih jaax yiem norm ziangh hoc duqv hiuv duqv zien leiz, duqv hiuv duqv kuv fienx, bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv haih zoux dang yiem yie mbuo ganh nyei saengv, yiem mbuo Ye^lu^saa^lem, bun yie mbuo haih zoux yiem ganh fingx mienh, yiem Yu^ndie, Saa^maa^lie, gormx lungh ndiev, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun kuv fienx mv daaih gorngv yiem naaiv haaix taux, mv baac bun mingh taux dieh norm deic-bung, dieh norm dorngx, dongh ninh mbuo haih muangx Iu-Mienh nyei waac, bun ninh mbuo haih haiz kuv fienx, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc, weic bun Ziouv haih sortv guangc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, haih benx siang-zeix daaih nyei mienh, bun ninh mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Meih en zingh yie mbuo gengh gorngv haih nzengc, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo zoux nyei zoqc nyei mv dienh sic biux mengh taux yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.